Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Ministru Obra Públika ho nia komitiva tau fatuk ba dahuluk reabilitasaun estrada pakote rua iha Postu Administrativu Maukatar, Munisípiu Covalima. Lia-na'in sira husi Postu Administrativu Maukatar simu Xefe Governu ho lia dadolin tuir kultura Postu Administrativu Maukatar, Munisípiu Covalima. Xefe Governu ne'e esplika katak durante tinan 6 nia laran buat hotu paradu, tanba ne'e bazeia ba Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Governu dasia haka'as an atu kumpre estrada ne'ebé tau ona. Loos, ohin ministru dehan tiha ona, imi hein kleur duni. Maibé iha funu laran mós ita hein kleur tinan 24. Ne'e duni ita iha ona konsiénsia ida be dehan katak metin ita halo. Hodi ida-ne'e mós maka husu ba komunidade tomak, liuliu ba joven sira, ajuda mós halo ho servisu ne'e ho di'ak ho lalais, la'ós di'ak de'it. La'ós lalais de'it. Ho di'ak ho lalais. Atividade lansamentu fatuk ba dahuluk konstrusaun estrada husi suku Oges mai iha Leogore ho empreza JLC LDA, JV ho empreza Aitula LDA reabilita estrada hahú iha foho rua to'o Leogore, Postu Maukatar ho kilómetru 7, ho nia durasaun tempu fulan 18. Reabilitasaun estrada husi foho rua, suku Oges, Leogore, suku Holpilat, Postu Maukatar, husi empreza Dani Star Unipessoal LDA JV ho DMF Unipessoal LDA, ho durasaun tempu fulan 12.